One, two, three, Ay, actually, go! saya. Dark side. Wow. Mamaya. Wala. Wala, mayroon sila. Reklamo? Madaya. Yung sa atin wala. Wala na. Picture. Cute blue yung inyo red. Kay babae ka. Di ba yung color blue yan? Strawberry. Dark side, ah. Happy birthday. Cut na lang natin. Kaya Jun. Ano ba yan? Wala, may duck. Ano yan? Hindi pang cut kay Kwan? No, pero iba na yung blade. Simple lang. Oo, pero iba na yung blade. So, Same story. Ano siya kayo? Sunda ko man niya. Nagdaldail diyaw. Amazing daw. Madam friend. Parang niya, cake? Pinapaya. Mamag kayo, no? Kay blueberry. Wala na, hulog. Nahulog na yan. Si Bedlam yan naman kasi lang. You're uninvited. Okay, kanta. Wow. One. Wala naman na siga. What's happened to my lighter? Hala. Ado ba? Dito na naman Dali yan niyo kay naubos na akong memory. Dito na lang. Happy birthday. Happy birthday. version. One, two, three, go. Happy birthday. Pag sure. Kaya nagulat ko. Happy birthday to you. Hinayaw. Hinayaw rin mo pa talaga. So, say Hindi maklaro kay Green. di mo. Sugad ho. Ipasugad. Ganun mo, itayo mo. Residence pa lang kayo, consultant na ako. Wala kayong karapatan. Yeah. Ako sa doc. Dito tayo. Okay. Dali na sa'yo, kinaturo na. 1, 2, 3, go! Go! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Wish! Close eyes, ha? Thank you. Attack!